أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. АллахӀа билгалдоккху, АллахӀа ша цхьана аятан хьукам ша хьалаоьцучу хенахь, и хьукам дӀадоккхучу хенахь, ما ننسخ من آية, хьукам ша цунна дӀадоккхучу хенахь, аята цунна хьукам дӀадолуш хуьлу, аяти лафз, дош дӀадолуш хуьлу, аят цхьацдолу аятчи лафз, хьукам ший дӀадолуш хуьлу. Ӏеламнаха усулу фикъхӀ олуш Ӏилмангахь дуьйцу и хӀуманаш, церан хьукманаш. Дала кху чуьра хьаоьцуш ду массара а. Цхьацдолу аяти ша хьукам дӀадаккхахь боху. أو ننسها, хьукам хьаэцахь, я ша цунна лафз, дош хьаэцахь Къуръан чуьра. Иштта масалш даккхо Ӏеламнаха цхьацдолу аят ша Къуръан чуьра хьаэцна хилла. والشيخ والشيخة إذا زنيا бохуш аят хилла-кх, иза хьаэцна ду бохуш аят шеха Ӏеламнаха цунна, иштта, масалан, даладо иза. Цхьана аяти хьукам ша хьаэцахь, я цунна лафз хьаэцахь, цунна дош хьаэцахь, Къуръан чохь и дӀадаккхахь, ша цунна насх дахь, и дӀадайахь, أو ننسها, мо лафз хьаэца бохург ду, цунна лафз АллахӀа хьаоьцу, тӀаккха нахана иза дицло. Иштта, فننسيها, ша цунна дицдахь бохург, иштта маьӀна долу даьккхина Ӏеламнаха. АллахӀа лафз хьаоьцур ду, тӀаккха нахана иза дицлур ду. Иза и бохург ду, О нунца иза наха, иза дицдахь бохург ду иза. «نأت بخير منها أو مثلها». АллахӀа цул а диканиг, цул а шена чохь дуккха пайда берг далур ду хьуна цунна меттана аят. И аят хьалаэцахь, цунна хьукм хьалаэцахь, цунна лафз хьалаэцахь, ша кхиниг ша цул диканиг далийтархьама бу хьуна боху. Далур ду хьуна ша. О дуьненахь, эхартахь дукхах пайда шена чохь берг. «أو مثلها», я и хьаэцна долу аятех, цунах тера догӀуш дерг, пайда цхьатера берг далур ду хьуна ша. Иза шадерг а АллахӀан Ӏилманца, АллахӀан хьикматца ду иза. Шадерг а. ТӀаккха пайхамаре боху: «ألم تعلم», хьуна ца хиира? И хӀун бохург ду? Хьуна хаа ма хаьа бохург маьӀна ду иза. Хьуна хаа ма хаьа пайхамаре боху. Пайхамаре деш ду. «أن الله على كل شيء قدير». АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш вуй ца хаьа хьуна? Хьуна хаа ма хаьа вуй боху. Шена луъург дан а до АллахӀа, шена луъучу агӀор хьукам до цо, шена луъург дӀа а оьцу, шена луъург хьалаайдо цо. АллахӀан карахь долу хӀуманаш ду шен. Массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ ницкъ кхочуш, шадерг деш вуй. Хьуна хаа ма хаьара боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. «ألم تعلم», тӀаккха а боху АллахӀа. Хьуна хаа ма хаьа, хьуна хаа ма хиира боху, хьуна хаа ма хаьа боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. «أن الله له ملك السماوات والأرض». АллахӀан ма ду стигланахь, стигланашкахь, лаьтта тӀехь мулк, элал, паччахьалла АллахӀан ма ду. АллахӀан карахь ма ду и шадерг, и ма ву эла окху массо а хӀуманна. «وما لكم من دونه من ولي ولا نصير». АллахӀан ма ду элал бохург хӀун ду? АллахӀа шена лууш долу аят Ӏаддуьту, шена лууш долу шариӀат дӀадоккху, шена лууш долу хьукам хуьйцу, цул диканиг даладо, я цунна тера дерг даладо, я массо а дӀадоккху. АллахӀан карахь ду и шадерг а. АллахӀ шена луъург дан йиш йолуш ву. Оцу стигланна, шен лаьттана эла ву и. «وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير». АллахӀ воцург шуна, шун вали а ма вац, шу гӀуллакхе хьожуш. Шу массо а белхаш шен карахь берг, массо а шен Ӏуналла деш верг. Шун вали АллахӀ бен ма вац. «ولا نصير», иза воцург шун цхьа а гӀоьнча ма вац, боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла. Массо а хӀуманна тӀехь шу вали АллахӀ ву, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, массо а хӀума далуш верг АллахӀ бен вац. «أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى؟» Я шу хатта гӀерташ ду шу? Шул хьалха хилла волу и Муса пайхамаре, цунна къамо дина долу хаттарш дарий? Цо, оцу Муса пайхамарца цхьа де аьлча, оцу хьукманна реза боцуш, цунна дуьхьал болуш, иза дан ца лууш, цара хаттарш деш хилла-кх: «أرنا الله جهرة», АллахӀ тхуна хьагайта бохуш. «لا نؤمن لك», оха хьоьга ийман дуьйла дац, АллахӀ тхуна хьагайтал, цхьа бӀаьргашна хьагаллалц бохуш. Я цхьа еттан урс хьакхаьчча, муьлха бу етт? Къанбелла бу я жимбелла бу иза? Я хӀун бос бу цунна? Дукха эбелла-кх тхуна, дукха тарделла-кх тхуна бежнаш бохуша. И шега де боху, дан ца деш. Иштта хаттарш дан лууш ду шу? Ай, шун там бац шуна иштта хаттарш дан боху ду и умматига, Мухьаммад умматига. «ليس من شأنكم». Аша ма делаш иштта хаттар боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха АллахӀа боху: «ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل». Ийманца куфр хийцина верг вуй боху цо. Уккхала Дала бохург, ийман, АллахӀе ийман дилар, эхартах тешар, пайхамарна тӀаьхьавазар, оцунна ша, оцунах теша ца теша, Дала бохург дан а ца деша, керстанал дара, и керстанал хийцар царна бохург ду. Ийманний керстанал хийцар боху маьӀна долу цуьнан. Иштта керстаналлица, ийманца керстанал хийцина волу стаг вуй, «فقد ضل سواء السبيل», нийса хила болу некъа тӀера тилла хьуна иза боху. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «ود كثير من أهل الكتاب». Лаьара хьуна дуккха болу оцу ахӀлул китабана, жуьгтий, кхиболу христианаш, католикаш, керстанахий, царна дуккха болчарна царна лаьа хьуна: «لو يردونكم من بعد إيمانكم», аша ийман диллинчул тӀаьхьа шу шайн динера юхадаха лаьа хьуна царна. Шу шаьш хьалха хилла долу тӀулгашна Ӏибадат деш, аша лелийна долу дайшкара хьадо бохуш долу, аша лелийна дин дарий, цу тӀе шу юхадига лаьа хьуна царна боху. Царна хаа ма хаьа иза дина, важа дина галдаьлла дин дуй хаьа царна. ХӀара дин нийса дин, нийса долу дин дуй хаьа царна. ХӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан жайнаш чохь вийцина ву. цунна церан зайнашкахь виц ма виц, оцу сифаташкахь пайхамар ваьлла а ву, и шайна юкъера ца ваьлла аьлла, тӀаьхьа ца биллина бу, тӀаьхьа ца берзина бу жуьгташна. А вуьш насоршам тилбелла бу. Царна лаьара боху церан даг ца хьагӀ йолу бахьана долуша, шу юхадер шайн хьалийна дин тӀе юхадер куффаран, керстанашна хьал ма хиллара шу керста хилийта лаьа хьуна царна. ХӀунда лаьа царна? حسدا من عند أنفسهم, шайн дегнашкахь, шайн дегнаш чохь церан йолу хьагӀ яц шу царна, лаьцна йолу хьагӀ юй. من بعد ما تبين لهم الحق, шайн шадерг царна маца лаьа, шайн нийсо билгало, хьакъ шайн билгал даьллачул тӀаьхьа лууш ду шуна царна шадерг. Царна хаьа шуна ийман, АллахӀе ийман дилла дезий хаьа шуна. Эхартахьа гӀовттур долуш дуй хаьа шуна царна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа ваийтина вуй хаьа шуна. Цунна тӀаьхьадаза дезий хаьа шуна. Хаьа шуна царна, делахь а хьагӀ ю церан. Шен хьагӀ йолу бахьана долуш, нийсо дӀа а теттина, харцо хьаэцна цара. Ийман дӀа а теттина, ийман хийцина цара керстаналлица. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. А цара, а жуьгташа, а цара шуна еш йолу новкъарлонаш, цара шуна еш йолу Ӏиттарш, царна, цара шу реза доцуш, шуна цаьргара дуьйлуш долу уьйнаш, فاعفوا, уьш Ӏаддитийша баха. Уьш собар дайша аса тӀехь баха. ТӀаккха юха цаьрга واصفحوا. Цара тӀехдовлийша цуннашна баха, Ӏаддитийша уьйнаш баха. Цара шайн жахӀил хилар бахьана долуш, шайн догӀа уьйнашкахь, шайн дегнаш, шайн догӀмашкахь йолу и боьхалла бахьана долуш цаьрга дуьйцуш долу уьйнаш, а жуьгташкара, а керстанага уьш Ӏаддитар дуьххьара хилла ду хӀара, дуьххьара бусалба нахана гӀазот де аьлла, аяташ диссина доцучу хенахьа, царна дуьхьал тӀом бан йиш йоцучу хенахьа, иштта хьукам, хӀара хьукама хуьйцуш ду. Цул тӀаьхьа аят царна, аяту сайфи царна хӀара хьукам хийцина ду. Цундела хьалха ма боху АллахӀа: «ما ننسخ من آية أو ننسها», цхьа аят, оха хьукам дӀадаккхахь, оха чун кхечунца хийцахь, кхин дика доцучунца хийцахь, я цунах тера доцучунца хийцахь боху, хийцина АллахӀа. ХӀокхунна хьукам дӀадаьлла ду. Оха аяташ кхано тӀаьхьа билгалдер ду и аяташ. Юха и аят шу ду, Ӏадде олуш хилла АллахӀа дуьххьара цаьрга. «حتى يأتي الله بأمره», АллахӀо церан хьокъехь хьукама доссадаллалц, хьукам хӀоттадаллалц. И хьукам АллахӀа хӀотто, хӀун хӀоттийна тӀехь, хӀун хьукам ду иза, цара ислам дин тӀеоьцу, ца эцахь, цара джизья хьалур ю вайн, джизья ца лахь, цара тӀом бийр бу, кхин а дац. Ахьлу китаб бу, церан иза ду. А мушрик нах кхин болчаьрга мо, цаьргана джизья оьцуш яц. Цара аша ислам дин тӀеоьцу, ца эцахь, тӀом бу шу царна, кхин а дац цара царна. И хьукам АллахӀа тӀехь доссийна. «حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير». АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу. АллахӀех цхьа а вер вац, АллахӀех карара цхьа а вер вац, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу АллахӀ. ТӀаккха боху АллахӀо, цаьрга ша собар де аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха АллахӀ амр деш ву тӀаьхьа тӀедогӀуш аят чохьа, цара еш йолу хала Ӏиттарш, цара шуна еш йолу новкъарлонашна собар де аьллачул тӀаьхьа, АллахӀо амр деш ву, шайн дин тӀехь шу латтийла боху АллахӀо. Цара уьш хӀун а дора аьлла, хьайн динехь уьш Ӏадбитина, хьо хьайн дине юхавала везаш ма вац, хьо хьайн дин тӀехь латта везаш ву. Хьан ийман чӀагӀдан дезаш ву хьо. ТӀаккха боху АллахӀа, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Аша ламаз дӀахӀоттадойла. ХӀотта деза чӀагӀур, шен арканаш кхочушъеш, важибаташ кхочушъеш, суннаташ лардеш. ХӀорчча ламаз дӀахӀоттадойла аша хӀунда. Ламаз ду уггар чӀогӀа ийман хьаладоккхуш долу хӀуманаш ду ламаз. Кхочуш ма-дарра ламаз. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي», АллахӀа ма-аллара. Баккъала ламаз ву, цо хьоьга фахьша, боьхалли, мегаш доцу хӀуманаш, цунах хьо ларво хьуна. «وآتوا الزكاة», шайн даьхни тӀера закат, шайн фарз а дина тӀедеана закат а дӀалойла аша боху АллахӀа. «وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله». Аша шайн догӀмашна мел луш долу дика дуй, дика Ӏамалш еш, АллахӀигара ял сатуьйсуш, аша деш долу дика хӀуманаш, «تجدوه عند الله», АллахӀ волчохь карийр ду шуна, АллахӀ волчохь церан ял карийр ю шуна, кхоччуш карийр ю шуна. Дайна дац шуна и цхьа а. «إن الله بما تعملون بصير». АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь гуш ву шуна шадерг. Аша мел деш долу Ӏамалш АллахӀна гуш ю шуна. ХӀора шу Ӏамале хьаьжжина АллахӀо бекхам бийр бу шуна. Дикачун дика агӀор кхин сов йоккхуш, вочун жена йохучу агӀор бекхам бийр, бохучу агӀор бекхам бийр бу шуна АллахӀ. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Цара олуш хилла, жуьгташа олуш хилла, вукху керстанаха олуш хилла, ялсамани чу гӀур дац олуш. Жуьгташа олу, жуьгти верг бен ялсамани чу гӀур вац олуш хилла, вукхара, христианаш, католикаш, цара шайх верг бен ялсамани чу гӀур вац олуш хилла. Шаьш ду нийса новкъа, кхидӀа шайх галваьлла олуш хилла цара. ТӀаккха АллахӀа боху: «قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين». Шайн бух хьабалабе, аша дуьйцуш долу къамел дай, цуьнан бух хьабалабе боху АллахӀа. «إن كنتم صادقين», шаьш бакълуьйш далахь. Аша дуьйцуш долу хӀуманаш тӀехь шу бакълуьйш далахь, шайн бух хьабалабе. Шайн далил хьадале, шайн хьуджат хьаяле. ТӀаккха «بلى» боху АллахӀа. ХӀа, боху. «من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه». Ши АллахӀца даггара цӀена, дог цӀена лелаш волуш, ийман диллина, АллахӀе ийман диллина, ислам дин лелош волуш, АллахӀца ихлас долуш волу, дог цӀена а волуш, рияъ лелош воцуш волу шен дин. Иштта ша еш йолу Ӏамалш тӀехь мухьсин волуш, дика чӀагӀо шен Ӏамал еш волуш, АллахӀ реза волчу дуьхьа Ӏамал еш волуш, и валахь, «فله أجره عند ربه». Цунна муьлхха тобанехь и валахьа, цунна ял АллахӀигахь ю. «ولا خوف عليهم». Цунна цхьа а кхерам хир бац цунна эхартахь шен хиндолчунна, «ولا هم يحزنون». Иза сингаттаме а хир вац цунна, гӀайгӀанехь хир вац цунна иза, шен дуьнен чохь ша даза дисинчунах, ша лелинчунах. Делахь хӀара сифаташ дарий, ихласца, мухьсин волуш, уьш а Ӏеламнаха хӀун боху, ислам пайхамар веанчул тӀаьхьа, и бусалба нехан бен хила йиш йолуш дац. Хьалха пайхамар валле муьлххачу тобанна юкъахь а, жуьгти валахь, цу цӀена, цу шен дин лелош валахь, лело ма деза, кхин верг валахь а, цаьргара къобалдора. Амма пайхамар веанчул тӀаьхьа кхидолу динаш, хьукмаш дӀадайина, тӀаьххьара веана ву пайхамар. Хотамун-набиййин ву. ТӀаьххьара веана пайхамар ву, пайхамаршех. Цундела пайхамар веанчул тӀаьхьа бусалба цхьа хила йиш йолуш вац. ХӀара сифаташ, мухлис волуш, искренне, даггара лелаш волуш, шен Ӏамал тӀехь мухьсин волуш, дика чӀагӀо Ӏамал еш волуш. Иза, цунна гӀайгӀа хир яц, цунна эхартахь долчун кхерам хир бац, цунна дуьнен чохь шен дизинчунах гӀайгӀа хир яц бохург, ша бусалба нах бен бац кхузахь лууш берг. Оцу аятехь, оцу аяташкахь Ӏеламнаха цхьаболу пайданаш хьахийна, дуьххьара ша болу болх а, амар а АллахӀан карахь ду шадерг. АллахӀ шен луъучу агӀор, шен ахькам, шен шарӀ, шен шариӀаташ массо а хийца лууш ву АллахӀ. Шен луъучун хьукам хуьйцу цо, шен луъучун хьукам дӀа а хӀотто цо, дӀа а дойу цо, дикачунца хуьйцу цо, кхин а, цунах тера дохучунца хуьйцу цо, АллахӀан карахь ду и ша. Шен луъучун хьукам дуьйцу цо, шен луъучу хьалаайдо цо. Шадерг АллахӀан Ӏилманца ду, цуьнан хьикматаца ду. Иза хаа деза дуьххьарлера. ШолгӀаниг, ахӀлул-китаб, уьш дукха бу бусалба нахаца хьахуьйту цара, хӀунда аьлча АллахӀа уьш хьакъастийна дела, АллахӀа ийман, даггара ийман диллинарш уьш бен бац дела. Пайхамар тӀаьхьа бохуш берш бусалба нах бен боцу дела, уьш бу, АллахӀа уьш оцу сифаташца уьш хьакъастийна дела, церан хьагӀ ю, цундела а царна бусалба наха керстаналла юхаберза. Шаьш санна уьш а керстаналла лаьа царна. Лекха волчу АллахӀа шен дин тӀехь, цӀена хила долу дин тӀехь, даггара лелаш долуш, Ӏамал тӀехь мухьсининаш долуш, дика чӀагӀо Ӏамал еш болуш, пайхамарца ваийтина пайхамар тӀехь везаш долуш, жуьгташий, оцу керстанах санна тилла боцуш, цара санна нийсо дӀатеттина, нийсонах, бакъо йохка а йоьккхина, керстаналла эцна цара. Иштта доцуш, АллахӀ реза волчу агӀора дахар лойла вайна, далар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.